Jotono khulungka tibra hastini jo toluku rokno tibra len chobani chibai te hambaya pharo tini 5 tarik March 2022 salmani salo Ipft Central Committee ang Ipft Central Committee ni Culture te Sport Secretary ang Bitu Deborma ang ani asuk thai pojana ang sakphang payanggi ang asuk thana Yakarkha boni bagi partai Ipft tibra hastani chini partai Ipft President Sar NC Deborma no bono khulumboi ani koimung bulai bono yafaro social media ni bisingti te officially ang birino ko ani resignation paper ronai boni bagi joto tibra lena hamjangnai tibra hastani sangkra kono jobani chibai te hambaya phari khulumuya phari ang joton thani nakarsano ani chairok tongoni nakarti te dofani bagi samungtana bagi jephurkono tiar tongo boni bagi Ipft aiglok thun tibra len daktiman thun hambai te khulumka